Naimbagag sa papapagayam kagayam, siyak ni Manong yung arafi nga mangibingay kadagiti sumagmamano adamdama gitang aldaw iti Huwebes. Manipod dagiti ulo dagiti damdamag lokal ken national. Nasarakan iti maysa nga motorista nga kalpasan natinag iti kalaot umabot iti 200 meters ijay bontok. Relief operations kadagiti apektado iti gingined napasamak iti Mindanao indoluan ni President Ferdinand Marcos Jr. Listahan dagiti benepisaryo nga isubmiter dagiti asosasyon para kadagiti nagduduma a programa na inget nga i-validate ti LTFRB car. State of calamity na ideklara kadagiti lugar ijay Sarangani. Programa nga handog ng piitan sa paaralan ti BGMP dakkel tulong kadagiti pagadalaan na iti napalabas a Brigada Eskwela. Iti may sapay nga ulo dagiti damdamag lokala pambansang programa iti panagbakuna. Naisayangkat iti munisipyo ti Sagada. Dagiti detalye dagiti damdamag lokal kabsat iti salunata dagiti anak tayo ket isu iti pagtaengan. Nasaya at masakbayan dahito iti National Immunization Program iti NIP. May sa programa iti pagilyan amang salaknib kadagiti ubing manipod kadagiti sakit mabalin nga malikudan babaen iti bakuna. Manipod iti manipod iti panakayana kadagiti ubing kat maitdan iti BCG ken hepatitis B vaccine amang salaknib kontra tuberculosis ken hepatitis B kalpasan na iti sumagganad lawas 6 to 10 ken 14 weeks ket maitdan iti pentavalent vaccine wenno PCV, oral polio vaccines wenno OPV. Numuno nakala conjugate vaccine sa PCV katumbas iti talong aturok wenno tudok may sa atudok para iti inactivated polio vaccine wenno IPV. No 14 weeks no ikasyam a bulan wenno 9 months ken may sa atawan maitudok dagiti measles containing vaccines MCV1 ken MCV2. Amin abakuna magapo iti MHO ket libre. No makumpleto dagiti amin abakuna ket sumangpet iti ubing iti umuna atawon iti biag na. Iso ket maibilang fully immunized child FIC. Kumpleto ti iti bakuna patibkeren na iti salunat ken masalakniban manipod kadagiti saksakit mabalin maiwasan dagiti bakuna. Iti munisipyo ti sa iti Municipal Health Office nalawag ti schedule. Regular panagbakuna iti maikadwa Miyerkules, second Wednesday iti bulan. Catch-up immunization para kadagiti ubingan nakamiss iti panagbakuna no di kat maipalawag nga alaan dati maudi Miyerkules wenno 4th Wednesday ti bulan. Dahito nga centralized immunization schedule kat saan lang para kadagiti na ornos uno di kat may nga estratehiya iti MHO tapno malikudan na iti panakasayang wenno
panis wenno panakabangles ti bakuna. Iti maysa ket sensitibo ti bakuna iti napudot at temperatura ket addalaeng wenno addalang iti rumbang nga oras dagiti bakuna no malokatan dagitoy. Babaen iti nauros nga panagplano ken panagtipon kadagiti ubing iti maysa nga aldaw may sigurado mausar amin a bakuna iti umno awan iti masayang ken amin nga ubing ket maitdan iti kasapulan. Daytoy asi kakabsat nga naganaka laglagipon iti panagbakuna ket saan laeng a responsibilidad no di ket karbungan ti anak tayo tunggal turok ket panakasalaknib tunggal bakuna ket pag-asa agkaysa tayo nga mga sigurado at tunggal ubing iti sagada ket agbalin a fully immunized child iti umuna at tawen ti biag na. Iti dadumapay lokal a damdamag nagsilbi adakkel a tulong iti programa nga handog ng piitan sa paaral iti Bureau of Jail Management and Penology kadagiti nagduduma a pagadalan iti napalabas a Brigada Eskwela iti napalabas a lawas. Sigun kin ni Julius B. Carlijo, acting jail warden iti La Trinidad Municipal Jail, dumanon iti 30 nga tugawan manipod Bahong Elementary School iti naisimpaken napabaro iti pentorna babaen iti nasao a programa. Inayon na pay dagiti nasao a tugawan ket tinarimaan metlaang dagiti persons deprived of liberty wenno PDLs. Inpaksa ni BJMP Carlijo adaytoy nga inisyatiba ket saan lang amang ipakita iti panagipaay dagiti iti safekeeping ken rehabilitasyon na kadagiti PDLs no diket para metlang iti community engagement ken development dagitoy. Pamanaknak iti panaka-involved dagiti balod iti napalabas sa Brigada Eskwela saan lapod iti panagbalinda a PDLs tapno makatulong iti komunidad. Sigon kini Junior Inspector Julius B. Carlijo, acting jail warden iti La Trinidad Municipal Jail saan amin abalod ket managdakdakes. Sumagmamano kadagitoy ket matingtingiting paylaeng dagiti kaso da. Sumagmamano kadagitoy ket manarimaan lang adat dumapay circumstansya. Impaksa ni Junior Inspector Carlijo ababaen iti panaka-involved da kadagiti nagduduma ang aktibidades ket iti Brigada Eskwela ket dadumapay makatulong daytoy para iti panaka-develop ti skills dagitoy. Iti mensahe ni Junior Inspector Carlijo impakita dagiti PDLs ay iti rehabilitasyon ket saan lang apanggep iti panakaibalod ngem panggep metlang daytoy iti panakaisublimanen iti sense of responsibility wenno dignidad ken panggep iti biag. Iti dadumapay nga detalye dagiti damdamag na ideklara iti state of calamity kadagiti sumagmamano a lugar iti sarangani pakaramanan iti malapatan ken Glan pakaramanan iti 7.8 magnitude agin gined atin mama ijay idi Hunyo 8. Sigun iti Philippine Institute of Volcanology and Seismology wenno PhilVox may sa iti malapatan ang nakapadas iti intensity 8 iti nasao nga aldaw may sa kadagiti kapiksaan ang nailista agin gined. Gapo iti kapiksa daytoy temporaryo anay sara iti maslabrates gapo ita posible na apektaran ti structural integrity daytoy. Ijemot clan na nagsara dagiti kalkalsada gapo kadagiti landslide no sa dino alugan ti natamaan gapo kadagiti nagsitenag bato. Sigon kini Clan Mayor Victor James Yap Sr. dumanon iti 20 nga individual ti pinmusay manipod iti munisipyo dagitoy.
Iti bisa iti maysa nga executive order nang ipatungpal ti Sarangani Governor Rogelio Pacquiao ti province-wide emergency measures tapno dagos a maipaay iti tulong kadagiti apektado. Sumagmamanong kami na lugar, kasapol ang ti supply ti taraon kan danom, bayat dagiti dumaan lugar, awanan pala ang kuryente kan signal iti komunikasyon. Kagiddan dayta na ideklaramo ten iti safe of calamity iti General Santos City no Sadino sumagmamano apaset iti Jensan Tiboli Sorala Road ti temporaryo ana isara kalpasan ang naduktalan ti Department of Public Works and Highways wenno DPWH asaan ang natalged daytoy nga ramaten dagiti motorista. Iti daduma pa detalye dagiti damdamag lokal, impatang ti Land Transportation Franchising Regulatory Board, Cordillera LTFRB RB-CAR, a very lenient dagiti iti panangpipila da kadagiti drivers ang may papan iti subsidiya. Sigon kini Engineer Marvin Abinoha, Planning Officer tinasao nga ahensya na ingat maval-validate dagiti listaan nga isubsubmiter dagiti asosasyon tunggal adda iti tulong a may paay manipod iti opisina da. Kastoy matlaang ti pamayanda kadagiti dumapay nga ahensya kas iti Department of Labor and Employment anang ipaay iti tupad tuloy pasada program iti Department of Social Welfare and Development DSWD nga agipapaay iti cash win of financial assistance. May palagip nga itay kinakadwa na yuswat iti tupad tuloy pasada program no sa dino may sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Cordillera wenno LTFRB-CAR ang nagserbi kas may sa kadagiti endorsers ken validation team iti listaan ti drivers ang naagbalin a benepisaryo. Impaksa ni Abinoha kinita dagitoy dagiti plate numbers no agtunos dagitoy kadagiti prangkisa da. Inlawlawag na mabalinlat nga agbalin a beneficiaries dagiti drivers kadagiti programa ti sabali nga ahensya. Impakamo ni Engineer Mervin kay Abuniha, Planning Officer iti LTFRB-CAR, nga agtultuloy lata iti panakaypay iti fuel subsidy, aging gaawang pa iti ipapaulog ti Central Office a maisardeng daytoy. Kastamutan dagiti discounts ang maalala dagiti drivers manipod kadagiti selected gas stations no sa dino makaalala dagiti iti 10% discount. Nasken lang nga karaman dagitoy kadagiti listahan ang makaawat iti fuel subsidy. Agbalbalagmat daytoy kadagiti drivers nga agsingsinger iti nangato a pamasahe kadagiti pasaheros. Sigon kini Abaniha, adda pay laang dagiti reports ang mauawat na manipod iti publiko nga agreklamo rason tapno imapila daytoy kadagiti drivers aliklikan da iti agsinger ken pilitin dagiti pasaheros nga agbayad iti wenno piliten dagiti pasaheros nga agbayad iti nangatngato iti rumbeng plete. Iti na dumapay nga detalye dagiti damdamag personal nga bimisita ni President Ferdinand Marcos Jr. iti General Santos City tapno aginspect kadagiti nadadael nga in infrastruktura ken indolo na dagiti relief operations. Bayat iti panagbisita na, inanunso iti presidente ang may paay iti gobyerno iti 50,000 nga ayuda tungkal pamilyaan na awanan iti ay ayatenda iti biyag gapo iti napasamak agin gined. Kagiddan dayta, nang ipaay matlang ti Department of Labor Employment doli iti aging 15,000 at tulong pinansyal para kadagiti mangmangged ang naapektaran iti nasao agin gined.
Posible pa makawat ti 30,000 funeral assistance dagiti pamilya dagitoy. Kabayatan na agarop 1,100 pagadalan na ijay Mindanao iti napiktaran iti napasamak bayat suspendido pa lang ti klase ti agarop 8,000 pagadalan. Sigun iti Department of Education, posible dumanon pa iti mano abulan sakbay ang maisubli ti normal dagiti operasyon iti sumagmamano pagadalan. Kagitan data, inpuksada iti nagdudu mga ahensya ti gobyerno marigatan da basit iti panangitulod iti tulong kadag iti sumagmamano ang lugar gapupay laeng kadag iti nadadael kalsada. Nagarama ti Armed Forces Philippine kadag iti helicopter tapno maitulod dagiti taraon agas ken dadumapay akang runaan akasapulan kadag iti komunidad asaan makadanon. Iti dadumapaya di talilag iti damdamag nasayat ken napaspas panang sungbat iti nagdudumang ahensya iti napalabas nga aldaw iti agarop alas 10 ken alas 10 ken 4 iti bigat kalpasan natinag iti maysa nga motorista iti maysa nga naunag ijay sitio Ambatek, Bayo, Bontoc Mountain Province. Pagpartuat iti panangsalaknib di Bontoc Municipal Police Station, babawin iti panangidalan ni Police Major Robert B. Sagandoy, Chief of Police kadwa dagiti kamang iti 150 MCRMFB 15 BFP Bontoc Provincial MDRRMO kan dagiti dadumapay voluntaryo gapu iti naornos nga panagtitinulong nasalakniban iti motorista manipud iti agarop 200 metros akaunag iti kalaot. Nadangraan iti motorista gapu iti panangga tinagna ket dagos anaitdan iti umuna nga panakaagas iti lugar iti insidente sakbay anaipan iti Bontoc General Hospital tapno maituloy iti kasapulan panaka taripato ken panakaagas. Dito nga insidente ket may sapalagip kadag iti amin ang motorista nga agan nadunay nang runa ita nga panawen iti tudo mas adu iti pagad iti kalsada gapu iti na nagalis adalan ken limitado panagkita. Tungpalin tayo iti umno limitasyon na iti kanayon agsuot iti umuna o iti umno protective gear siguraduan naimbag iti kasasaad ti lugan ken saan pulos nga agmaniho no nakainom iti arak. Iti kinatalgad iti dalang ket responsibilidad iti tunggal maysa ti basit kinaanad ket masalakniban wenno may salakan iti biag ken makaliklik iti aksidente. So dagita pa lang dagiti damdama kan naibingay tayo tatangal daw. Siyak man ni manong yo nga Rafi agpakpakada.